Zot kone, antan ki enn kretien, nou bizin pre pou sakrifie nou lavi. Kouma Peter, li dir, Peter, Pierre an franse, li dir, "Zezi, mo pre pou vinn avek twa." Zezi dir, "To pou denie mwa trwa fwa." Hein, vremem li denie Zezi. Kan lamor pe vinn ar twa la, to pa pou per la? Mwa, mo pou per. Dimoun pou vinn rod twa, pou bat twa akoz Zezi la. To kapav denie Zezi. Li pa fasil sa. Nou konpran. Me malerezman, nou ena li for, for mintnan, parski se le dernie tan. Nou bizin kapav aksepte. Mo ti pe get enn dokimanter kouma ena 20 misie. Amen. Bann inn koup zot likou, zis akoz Zezi. Zordi zot madam dir, "Mo fier de mo misie, parski linn mor pou Zezi." Me selman letan pe koup sa likou la. Ayayay, sa sakrifis zot pe fer pou sa Zezi la. Direk dan paradi sa, zot konpran? Me selman, zot pey enn pri par zot soufrans. Li pa fasil sa, letan pe touy zot pou Zezi. Letan pe touy bann disip de Zezi. Bann disip de Zezi inn al Lenn, Lenn bann la touy disip de Zezi. Zot inn al atraver lemond. Amen. Nou zordi nou ena social media, nou pe kapav pres laparol, me nou pa pe gagn sa persekision kouma lontan bann disip de Zezi pe gagne. Me ena bann pei zot ankor pe gagn li. Zot konpran, Moris nou pena otan sa persekision la. Persekision nou gagne Moris, bann la pou zour nou lor TikTok, sa mem. Zot konpran. Boukou zoure mo gagn mwa. Ena pou vinn bat mwa tou. Me selman, pli gran persekision, se bann dimoun ki deor pe gagne. Pe koup zot latet, pe touy zot, pe touy zot zanfan, pe bril zot alive, pe bril zot koumsa vivan. Me selman, se sa sakrifis la ki fer Zezi renome. Zot konpran? Si disip de Zezi pa ti aksepte mor pou Zezi, zot kone, bann la ti pou dir sa kretien la fos sa, sa Zezi la fos. Kretien, nou donn enn non. Nou non pa kretien nou. Nou non se zanfan Bondie. Selman nou bizin donn enn non. Bann la pou dir kisannla sa non la. Ena enn dimoun vinn kot mwa dan laboutik laba. Mo get enn kout, hein. Ena enn madam, li vinn kot mwa laboutik. Li dir kouma, "Zot pa kone ki zot pe fer." Mo dir li, "Ou kone sa, seki ou pe priye la, la, nou pa dir stati la so non." Mo dir li kouma, "Se enn dees sa, ou pa priye li." Kriye, ale, zot konpran. Tousala nou gagn bann persekision. E zis pou dir zot, inn ariv ler pou nou komet nou a nou Bondie. Diskour mo pe dir sa, plis ki diskour mo pe dir sa, ena sa dan mo leker. Amen. Moiz ti bizin res 40 an, 40 an. Li pe petri bann brebi, bann zanimo lor montagn. Bondie ti pe sanz li, fer li vinn inb. Zot konpran? Parski kan Bondie pou donn zot enn grander, par exanp, pou vinn enn paster, si ou pa inb, ou pa pe mars dan Lespri de Die. Zot konpran? Zot bizin inb. Se pou sa, Die inn bizin fer Moiz al lwin de tou bann dimoun. Li res 40 an. Bondie so tes bien gran, hein? Kan li pou donn ou enn tes, so tes pou al lor 7 an, 10 an, 20 an, 30 an. Moiz inn pran li 40 an. Zot pe konpran? Lerla, Bondie fer li vinn enn de pli gran profet. Ti ena Abraham, Moiz, zot konpran, enn de pli gran profet ki existe. Atraver Moiz, Bondie ouver lamer, Lamer Rouz. Atraver Moiz, Bondie tir so bann pep ki ti 40 an dan lesklavaz, tir zot, donn zot enn promised land. Li dir, "Mwa, mo pe donn twa sa land la, sa plas la pou zot ale." Amen. Bondie koumsa mem, li anvi ki tir zot dan bann plas, amenn zot dan bann promised land. Ena bann lakaz ki fini ranze pou zot. Ena bann vila ki fini ranze pou zot. Ena bann loto Bondie fini garde pou zot. Amen. Me selman, eski zot pre pou obeir, res dan laprezans de Die pou zot kapav gagn li? Parski sinon nou rat boukou. Nou rat boukou. Li pran letan, me enn sel kout Bondie beni zot, enn sel kout gran kiksoz pou arive. Amen. Me selman, si zot santi zot feb ayo mo Bondie kan pou fer sa, si zot sorti la, apre zot pe al dan bann lezot plas, kot ena idol, kot ena bann zafer ki pa vinn de Die, me Bondie pa pou kapav beni zot kouma bizin. Zot pe konpran? Mo konpran, enn de kout Bondie li trankil, li pa reponn zot vit-vit. Se parski Bondie anvi gete ki to pou fer. To'nn poz mwa enn kestion, eski to pou atann pou mo donn twa repons la? Oubien to pou al dan enn lot semin? Si zot pe al dan enn lot semin apar Bondie, apar sa Bondie Izrael la, savedir zot pena ase konfians dan zot Bondie. Zot mank konfians dan zot Bondie. E ki bizin fer kan zot mank konfians? Met zot azenou, dir, "Papa, mo'nn pese. Mo pe per, mo'nn bizin al get lot kiksoz, me to kapav montre mwa. Montre mwa ki se twa ki mo Bondie." Zot konpran? Kouma mo ti dir zot, enn zour mo pran mo Labib, mo'nn fer boukou experyans ek mo Bondie, mo ti bien committed kan mo ti bien zenn ek mo Bondie. Mo pran mo Labib, mo'nn al dan sa plas verdir la, gran, gran pie. Enn fwa, enn ta fwa, mo'nn dir zot, mo dir, "Papa, mo pe lir Labib, me si vreman to la, to pe ekout mwa, to kone mo pe lir Labib, montre mwa to la." Enn tourbiyon vini, li derasinn tou sa bann pie la, zis mo pie li pa derasine. Zot konpran? Sa sete mo Bondie ki'nn dir mwa, "Mo la pou twa." Li vinn enn tourbiyon. Nou Bondie vinn dan lapli, dan siklonn. Nou Bondie pa enn ti Bondie. Amen. Eski, ki kiksoz zot pe bizin? Ena kout Bondie pou dir zot sakrifie enn zafer, parski li anvi donn zot enn pli gro kiksoz. Me nou, nou telman atase ar sa ti kiksoz la, nou panse pli zame nou pou ere san sa ti kiksoz la. Me si to'nn aksepte donn sa ti zafer la, Bondie pou donn twa bann pli gran soz dan zot lavi. Amen. Me nou per, telman nou lespri, Labib dir twa, seki Die panse, li pa nou panse. So plan, li pa nou plan. Mo kapav dir zot, mo kapav dir zot konfese, trwa kar de mo plan pa'nn vinn realite. Se le plan de Die ki'nn vinn realite dan mo lavi. Amen. Tou dezir, tou kiksoz mo ti anvi, mo pou dir zot fran, li pa'nn vinn realite. Par kont, bann dezir ki mo ti ena ki relie a Die, par exanp, mo ti kontan prese, mo ti kontan fer teolozi, mo ti kontan ena biznes, sa bann zafer ki Bondie inn akord mwa. Zot konpran? Parski sa li dan so plan. Par kont, ena kiksoz ki, par exanp, mo'nn demande, mo pa'nn gagne, parski se pa dan le plan de Die. Li parey pou zot. Zot pe demann enn bann zafer ki li pa dan le plan de Die, kan zot pa pe gagne, zot pe ankoler. Ah, Bondie li koumsa, Bondie li koumsa, me Bondie pa le donn twa li. To pe konpran? Ena kiksoz ki Bondie pa pou donn twa. Ena kiksoz Bondie pou donn twa apre, parski li kone to, fer koumadir to, ou priye. Ale, frer Didier, ou pou priye pou vinn premie minis sa pei la. Bondie akord ou la, ki ou pou fer ek pei la la? Pa pou kone la. Vene, dimoun ena kalifikasion, ena so, zot ena knowledge pou fer li. Amen. Mo anvi vinn enn doktores. Mo kapav konpoze. Me eski mo ena teori pou vinn enn doktores? Bondie pou donn twa dapre to kapasite. Samem dir zot, kontign aprann, kontign grandi. Parski Bondie pou donn twa bann zafer dapre to kalifikasion. Mo'nn gagn laboutik zordi, amen. Kifer? Mo'nn travay dan sipermarse preske boukou de mo lavi. Sipermarse, kan mo ti pe fer part-time, hein, zanfan. Mo'nn travay Winners, Super U, tou sipermarse mo'nn travay. Mo dir, Bondie, me kifer mo travay zis dan sipermarse, mwa? To konpran? Me selman, anfin, mo ena mo bon travay, me toultan mo ti pe fer ti part-time, mo ti kontan fer li. Zordi, kan mo gagn mo laboutik, mo kone kouma zer enn laboutik. To konpran? Ena kiksoz mo pe aprann, kouma kiksoz mo kone kouma koz ek klian, mo kone kouma pou atir klian. Sa se mo domenn, customer service. Zot pe konpran? Dimoun, li ena anvi rant dan politik enn zour. Li bizin al aprann political science, sipa ki zafer, zo.